Ka cibôh budaya droe, cipakèk budaya luwa. Nyang keuh nyan nyang peureulèe tabahas bak panggong nyang meugah nyoe, hai rakan. Taboh judul keu pidato ulôn tuan, tapuwoe budaya droe keu aneuk nanggroe. Hadirin, aci takalon lawét nyoe. Hana malèe lé. Budaya-budaya luwa ka geupakèk lé aneuk-aneuk Aceh. Hana tapatéh. Ci takalon muda-mudi Aceh, tiep uroe, tiep malam, laloe ngon HP. Beuet hana peue tatanyong lé. Bak jalan-jalan ka meuwa-wa. Saboh lagèe jih, geupiep ganja, geupiep sabé. Nyan ban nyang teujadi bak tanoh Aceh tanyoe nyoe lawét nyoe. Sabab pakon? Sabab tanyoe ka tabôh budaya droe nyang tacuntoh dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syedara lôn nyang mubahgia, faktor demi faktor, rupa jih geutamong budaya-budaya luwa bak nanggroe Aceh nyoe na dua boh seubab. Seubab nyang teuphôn, kureueng jih akhlak bak aneuk-aneuk nanggroe. Nyoe beuthat tahiroe, hai rakan. Sabab pakon? Sabab aneuk-aneuk nanggroe umpama kayèe-kayèe bubit dan budaya-budaya Aceh umpama apui nyang teungoh meurajalela. Tatkala apui nyan ka ubit, ranteng-ranteng nyoe nyang taculo nak mangat apui nyan rayeuk teuma. Dan watèe budaya-budaya tanyoe ka padam, budaya-budaya tanyoe ka leueng, aneuk-aneuk nanggroe nyoe nyang peuudép teuma lagèe nyang ka-ka. Bèk that tahiroe. Tugaih geutanyoe tapapah budaya droe, talestarikan budaya droe, budaya nyang tacuntoh dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adat ngon budaya di Aceh harta pusaka. Adat indatu geutanyoe nyang ba. Maka dari nyan, hai rakan, mari saban-saban geutanyoe tapapah budaya droe, talestarikan teuma budaya geutanyoe. Meunyoe lagèe nyan buet geutanyoe, insya Allah, Aceh nyoe akan jiwoe teuma maruah lagèe Sultan Iskandar Muda pimpin jameun. Maté aneuk meupat jirat, gadôh budaya hana pat dan muda. Óh lheueh nyoe dilèe nyang jeuet lôn peutroh, leubeh ngon kureueng lôn lakèe meu'ah. Wabillahi taufiq wal.